Haukur, svona stærðin á þessu leik, hvar skorar hann á töff skalanu þínu? Ansi töff, þetta er örugglega bara með stærsti leiki sem ég hef spilað. Þetta er bara full öllu og stærsti landsleiku sem við erum fara að spila, bara frá því ég veit ekki hvenær. Hvernig ert þú svona persónulega að gera þig fyrir leikinn annað kvöld? Ég reyni sem minnst bara að hugsa út í þetta sko, það er alltaf verið að tala þetta og enn leik og þannig ég svona reyni bara að fara heim og eiginlega að hugsa bara allt annað sko og bara mæti sig hérna morgu bara tilbúin. Bara á ekki bara skatt fram til hann næsta árið eitthvað svo leiðis? Já, eitthvað svo leiðis. Bosníumenn, það er náttúrulega mikið búið að ræðum að Telly Tomic verði ekki með. Aðrir sem við þurfum að hafa áhyggjur af, þeir eru svo sem einhver aukvísar. Já, ég held að hann sé að taka 20 skot í leik, þannig að það eru bara einhver aðrir sem eru að fara að taka þessi skot og núna þurfum við bara að hafa áhyggjur af 5 leikmönnum í staðan fyrir einum í rauninni og ég held að þetta sé ekkit eitthvað mun betra fyrir okkur hann sé ekki með sko, því að ég held að þeir eftir að spila bara miklu betra sem lið og kannski koma aðeins svona þjappaðir í innan leik. Eða snöggt árum við sleppið úr æfingu, mórallinn í hópnu, er hungur og hugur í íslensku sveitinni? Já, þetta er bara, við viljum vinna þetta, við viljum gera eitthvað sem aldrei verið gert áður og það hugsa allir eins að spila bara saman og spila eins og Ísland hefur gert með stórt hjarta og fara inn í þetta til að vinna. Ísörg!